ke nang di tum herang ke butung tumpan apor nang di tumpan apor teng pen nili tum ke hang pen nang di tum ke bang citong thek pot nang di tum pan se akero bajiro la pen tu ke nili tum pipo se pini la bangso herang ke nang di tumpan ke hang nang kok mate nili tum herang ke long herang ke kang ni nang kok ma lake nili tum kacuro jipu aputha kalam si nili tum pini la bangso herang ke amai ke nili tum kedu lasi aprang sia bang nili tum choro poning tung lake patumi hedjong borjan homosti angkang lu lahurijan long haladak border ahoy long rong barim pu arata tumaphan alangli pingkar biang long ke Japon Dr. Tuliram rong hang sara ke hai haladak arata tumaphan kota ke pipon lake nili tum Karbenglong Women Justice Forum mate ladak dokmoka aru penahin setami tim Karbenglong doan tok alang di Dr. Tuliram Saraphan pencenglok kadu kawela tim Karbenglong doan keja atum doan apan tami nilitum dokmoka aru pen setami alang di tumphan kacuru pajir iglo ini sampiglo la pentu do thulang ilitum along aku nilitum mahin pen kacuru thuji do thulang alang di sathi phangchu along le kedam tang ningkan ko ane alang li ame tha long le ko wai phis tami bang asu tum haladak cherai de rajoi ni pen alang li long le chelong le pen thot ako alang li tum ki klem pon ki me la tim Karbenglong ki khibo matum alang li ki Japon bupen pubom sar Dr. Tuliram rong hang sar ake hai pen chenglok ladak council tim Karbenglong long gaan ki Japon ake hai sar tuma phan tami ningkang sam kachuru pajir dun thu iglo atheke Piniar nian ke haladak sathi phangcho long li setami ningkan ko an pen ni alang le mithang long le vek pustami alang li chelong le wai phi setami lanon ki khibom tim Karbenglong doan ake hai asa tum ki klem pon ki mi ajok puthot sathi phangcho ake hai bang setami amina long le kachelong thu mate eviction ki pa do pon thega pat ke ni li tumahian bentami mate ladak Karbenglong Women Justice Forum dogmoka abrans mate aro ahin pensatami ningkang sam alang di tumphan suri akero pajir pon iglo lasilathon lason taksi non ke bang ji setami border along an pusatami ilitum doan jelang pen hamphang pupe kadu kave asong mate rat doan kacilang pen si along tin border ahoy long setami ilitum lason atumi hejong larong barim long son taksi along tin along setami ilitum cerai don theknangji lason taksi nanon ki khibom sar Dr. Tuliram rong hang sar setami non ki kosonma ki claim lason ke bang ji phan setami alang li lason tempo pusin ilitum tame ning thepar piklo alang li phan nili tumahian pen ning sampik mate nili tumahian pen akiro pajir pon iglo kasi nili tum pini la bangso herangke amai ke do bangke nili tumahian pen ke masap sober alam pen si nili tum kang ni lasi nili tum nang li tum han kachuru kipali thek the do an setami nang li tum dia pu pusi puthot nili tumahian pen dia chahang pon thulu chong kasi press media bitung dhampan setami nili tum dogmoka mate Karbenglong Women Justice aru pen stami alang itu mapor penate nitum coba penate alang itu magli porang tu mata kerupi partiglo lapente nilitum stami lapen nilimen ke dak Women Justice long bangke nili bangke General Secretary Kariti Supi kasi puthot alang itu man curung tu song mate perthe hamphang song nilitum mate song doan alang li sakhe phangcho along le along kachi song pi aron repen kebe keche aso tumna ke do kaso bihari tumna ke do la ka aron repen ke chokche pu mase la sakhe phangcho long li kithi pot ke ni tum kaddo kawe hamphang song organization tum do an sitami hamphang song chelang pen ko anone alang rum mate abiktu tum phat mate la song do an tum phat la sok kachi song pi pon tam alang tum phat ini tum ladak domka branch pen stame ini tum aldak tum phan tame keru pipar piglo la pente non wangthu Karbenglong tim atum phan stame CM Dr. Tuliram rong hang la pente abitu tum phat tim
abitung tumhan stami alang tumhan itum keru pipar piglo ladak dong muka arupen stami lasu ke klem ke dam thegapot lasi lason tak si non kebang tu stami along kape ta jong si aron repen kedu aron repen karkan kecik ke biasa tumhan pon la an susi sayamu kecik klem tu dia pan se alang li kudiram dong hang pan stami mini tum dak dong muka arupen stami alang li pan puthot chuning ritu lasi mini tum thekhe re da setahai nang tumhan lasi dak dong muka branch arupen stami nang tumhan diapo pusi ini tum dak dong muka arupen stami nang tumhan chuning riglo mapen kachuru putha kalam long puthot aku ning githepon mate alang ditumhan ning thepon tik non aku puthot du thulang non hamphang do anasong kechisong bom along tin alang ditum karbi kaching hon mate karbia khebil da ji ko alang ditum kachisong pon labang so puthak long setami non philang pi mate kherunia long bijar setami haladak non kabjin pen alang ditum tim karbiang long ilitum asar Dr. Tuliram Sar ake hai alang li ado kavela tim doan pen kaputhot alang li sai gedeng ponji tu nilitum ako puthot alang li phan ning the pontik lason thak sila dak bijar along setami chilong chainong ki jui kepa chupan along setami puthot kepa chilong thuji phanke puthot tim kar bianglong sar ake hai doan tum phansi nilitum dongka rupen same ako chuning ripon thu padi krim lo lapen alang li tum phan klempon vekji pu ning thedo tapen si la ansi nili nangli tumphan suni rilo la si nili tumalong puthot kechok chedoan ke nili tumphan puthot nang dia pon pupusi nangli tumphan mate karbenglong ra doan phantami chuning rilo la sitami lamthei sivet thekheder lidas tami nili tum songlong karja mate homas long society reng nangji pu pensi nili tumta ke dudun la pen ke claim thekheder tami claim dun bom la si non sitami claim dun bom along pen ke thek non ako puthot alang ditum ki claim pon ki me kethek dun long la ke non me gang no si ki claim lo patum hiya setami alang li border long setami alang li la da gara tum hasami pota pipon la ke ning sampik la pen thu alang li non sa thi phang cholong li sami alang li rideng pachi le thu la ke nili tum ning sam anpar ke ning sam pon thek thelo nili tum ning aklong long alang li tum phan tim kar beng long sor atuma phan sami akero pipar pik lo la ansi lam theta ing ton ko